Say cheese daw. Galing ah. Say cheese! Say cheese. Ate! Tingnan muna. Ray, come! Come! Tingin dito sa ano. Hey, Tingin hey, di- Dada! Dada, look here! Oh. Look there! Yeah. What's that? Oh. Yung, Kulit mo ate ah. dito. Naku, nawawalang. Yan po, naku, first day siyempre ng aking apo. Yan. Ay. Yan, diba? First day niya po sa hindi. Second day niya na po sa school. Yan. Thank you po. Bye-bye.